Duit kasiran, duit berangkas. Banyak kan? Dak tahu yang rokoknyo dulu kecil. Ado katiknyo. Masih. Lorong, lorong Sungai Aur. Itulah duitnyo. Duitnyo. Ya, kira-kira karena kasiran hari ini dembeknyo dulu. 3 juta berapa? 3 juta 700-an. Itu cak mano awal kejadian? Ya, kronologinyo itu jam 6 kan kami buka, ya. Sekitar jam 8 itu dio tu caknyo lah datang. Mungkin lah ngekeri dari kami datang itu. Jadi dio nyingok situasi. Nah, sekitar jam 8 itu aku selesai ngitung duit kan. Dio lah ado di bawah itu, di area parkir. Terus dio masuk nyari aku, ngomonglah samo si Reza, samo siapo. Pas itu aku jawab, "Ngapo, Kak? Boleh dak aku nak ambek parkir di sini?" "Silakan, Kak," kato aku. "Aku nak ambek rokok," kato dio, langsung nyegak mak itu kan. "Aku nak ambek rokok," kato dio. "Nah, kagek, Kak," kato aku, "parkir kan ado jatah masing-masing," kato aku. "Kalu kamu kan aku dak tahu kan," kato aku. Jadi kato dio, "Aku ni ponaknyo Mang Usup aku ni." "Iyo, aku tahu ponak Mang Usup, tapi aku koordinasi dulu dengan Mang Usup tersebut," aku. Mang Usup tu siapo? Wong tukang parkirnyo. Heeh. Kayak koordinasi dulu, takutnyo salah wong kan. Jadi kato dio, "Pokoknyo aku ni ponaknyo Mang Usup." "Ya sudah, kagek, Kak," kato aku. Keluarlah dio. Keluar, habis keluar itu masuk lagi. Pas masuk itu lagi, dio ngomong samo dio ni. Ngajak begocok. Nah, jadi kato dio, "Ado masalah kau dengan aku?" kato si pelaku. "Ado masalah kau dengan aku?" "Dak katek, Kak," katonyo. "Ngapo?" kato dio. "Kau tu cak dak seneng tu nyingok aku, cak takut dengan itu. Ngapo kau takut dengan aku?" "Idak, Kak." Terus aku lagi ngampiri, maraki dio. Pas aku paraki, "Ngapo, Kak, ado masalah apo kau dengan kami?" "Idak, budak itu nyingok-nyingok aku," kato dio. Terus pelaku tu ngambek apo dio? Hah? Ngambek apo be dio? Pelaku itu ngambek ini, pokoknyo duit berangkas samo duit kasiran, HP, samo tab. Ngancem apo dio? Ngancem apo? Ngancem. Ngancem ngebunuh. Ngebunuh. Yo, pisau tu udah di pinggang. Oh, lah di, iyo, jadi udah disandra, kami tidak bisa ngapa-ngapain lagi. Wong berapo tu? Yo, kalu kelihatan di aku wong duo, tapi di CCTV wong sikok. Nah, itulah bingung. Iyo. Belum pasti wongnyo ado berapo tu. Kenal kito samo pelaku? Dak kenal samo sekali. Dio cuma nyebutin namo dio, namo aku ni Yudi. Masker dak yo? Bemasker wongnyo. Topi? Oh, idak, behelm. Ado CCTV-nyo tadi? Ado CCTV lah, ado rekamannyo galo, tinggal proses penyidikan bae cak mano kagek. Sudah ngambek barang-barang, belari pelaku ni? Apo? Belari yo? Ya, belari pasti. Kami dikurung di pucuk, dak bisa keluar. Disekap kami. Dikunci ruangan tu apo mano? Jadi dibobol kami mobilnyo dio. Oh, dikuncinyo yo? Heeh, dikunci. Kito sebagai apo ni? Aku kepala toko di sano. Kepala toko yo? Kepala toko. Siapo namo? Ami Mauri, Pak. Ami Mauri. Ami Mauri. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.